Mae'r tai labubu hyn yn wag nawr. Nawr gallwn ni eu gwerthu nhw. Ar werth. Tai labubu ar werth. Ar werth! Ishebel, dw i'n hoffi'r tŷ yma. Dw i eisiau ei brynu. Dylai hwn fod yn ddigon. Iau, wrth gwrs. Mae'r tŷ yma'n eiddo i ti. Dw i'n clywed. Beth yw'r holl sŵn yna? Pwy wyt ti? Helo, ga i fyw yn y tŷ yma? Does gen ti ddim cartref? Na, cafodd fy nhŷ ei ddinistrio. Nawr does gen i nunlle i fyw. Oes gen ti unrhyw arian? O, gad i mi wirio. Na, does gen i ddim byd ar ôl. Ok. Os alli di addurno dy dîl a Bibi yn well na ni, efallai cei di aros. Diolch yn fawr iawn. Echefel, dydy hwn ddim yn ddigon moethus. WW, mae hwn yn foethus nawr. Dw i ddim yn teimlo bod ddigon o aer yma, felly gad i ni ychwanegu mwy. Nawr dyma'r tŷ labubu eiraidd perffaith. Mae gen i syniad. Aha! Nawr mae hynny'n llawer gwell. Awesome! Dwi angen un peth arall. Diolch. Iawn. Hi, dwi wedi gwneud i. Gafel y Betlu, mor brydferth, ond does gen i ddim byd i addurno fy nhe ag i. Dwi ddim angen hwn. Dafel y Betlu, beth sydd gyda ni yma? Dwi'n meddwl mod i'n gwybod beth i'w wneud. Ish, fydd angen llawer o'r rhain arna i. Unbelievable! Let's go! Beth mae hi'n ei wneud? Pob lwc. Waw! Mae'n edrych yn neis, ond fyddi di byth yn ein curo ni. Ai ni a fi. Cawn weld am hynny. Amser y piazza. Pam nad oes dim yn dod allan? Alla i ddim mynd allan. O na. Hei, rho hwnna'n ôl. Ro'n i jest yn trio helpu. Na, fy un i yw hwn. WW, fy llenni air ffansi i. Ish, dim ond un. Huh? Mae angen i ti rannu. Dyma'n union beth oedd ei angen arna i. WW, mae hynny mor cŵl. Nawr fy nhro i yw hi. What's this? Wel, dydy hynny ddim yn llawer, ond mae gen i syniad. Dwi'n meddwl bod hwn yn edrych yn wych. Awesome! Dwi mor llwglyd. Gad i ni gael pizza. Helo, dwi eisiau un pizza ffansi os gwelwch yn dda. Brysa. O, diolch. Mae angen iddo fod yn fwy ffansi. Ooh. Mor brydferth. Dewch i mewn i fy nhŷ, mae'n ddiogel yma. Mae fy nhir wedi ddinistrio. Dwi'n gwybod beth i'w wneud. O na, mae fy nhir labubu enfawr wedi ddifetha. Ble rydyn ni'n mynd i fyw nawr? Paid â phoeni, dwi'n mynd i'ch helpu chi. Diolch. Sut mae hyn yn gweithio? Oce. Wps, fe wnaethon ni lwyddo, ferched. Diolch yn fawr iawn, Dasha. Fe wnes di ein hachub ni. Sori am ein hymddygiad. Felly, ydyn ni'n ffrindiau nawr? Ydyn, ydyn ni. Dyna ti. Cymer hwnna. Alex, paid â gwneud sŵn. Echew, dwi ddim yn gwrando arna ti. Aleb, paid â bocsio. Iawn, un tro olaf. O, fy mhêl. Syrthiodd Ale i'r islawr. Mae'n rhaid i ni ei achub e ar unwaith. Paid ag anghofio amdana i. Dobau away dobeio. Tyrd yn ôl. Mae gwthio'n ddrwg. Dwi wir yn addo peidio a gwthio neb. Wir. Mae fy mhêl i'n mynd draw fan'na. Bydda i'n ceisio ei stopio. Fydd hynny ddim yn gweithio. Dwi'n gwybod beth adobio wneud. Syniad gwych. Gweithiodd. Dewch i ni redeg ar ôl y bêl. Tyrd ymlaen. Tyrd ymlaen. Aleb. Bydd yn ofalus. Let's go! Go, team, go! Ych, mae hyn mor ffiaidd. Dewch, gadewch i ni fynd allan o fan hyn yn gyflym. Let's go! Dobel away dobel o. Dobeo, we dobeo. Dwi mewn sioc. Beth welais ti fanna? Mae'n amser troi'n ninja. Fi sy'n gyntaf. Hwre, llwyddais i fynd drwodd. O na! Dwi mor ofnus. Fe lwyddon ni. Go, team, go! Gêm Mario. Bydd yn ofalus. A wnaeth neb fy achub i. Go, team, go! Dobeo, we dobeo. Dol mor brydferth. Fe wnawn ni ei rewi. Let's go! Dewch ymlaen. Rhewa. Mae coes yn cosi. Paid â symud. Fe wnes i. Wncwl, rhed yn gyflymach. Dos, dos, dos. Dau. Fe lwyddon ni. Go, team, go! O na, mae lafa yma. Beth ddylen ni ei wneud? Beth ddylen ni ei wneud? Mae gen i syniad. Fe wnawn ni ddiffodd y lafa. Mae hynny ddim gweithio. Beth wnawn ni nawr? Dim problem. Mae gen i syniad. Edrych. Dwi'n sefyll. Dad, alli di ein cael ni allan o fan hyn, os gweli di'n dda? Ti'n gallu gwneud hyn. Tyrd ymlaen. Fi sy'n mynd gyntaf. Cydia yn fy llaw. Ai, fe wnes ti lwyddo, ai. O na, beth wna i nawr? Mae gen i syniad. Dyna ti, Dad. Ai, syniad gwych, Aleb. Gwych, Efa. Tyrd atom ni. Paid edrych i lawr. Cydia yn fy llaw. Dewch ymlaen, ai. Ond dydy'r bêl ddim yma chwaith. Gadewch i ni fynd i'r stafell nesaf. O na, gobeithio na fydd y peth yma'n cwympo arno ni. Mae braidd yn chwythu gen i gyfaddef hynny, ond dw i ychydig yn ofnus. Diolch am fy achub i. Ble mae fy mhêl? O, dim ond addurn yw i. Neu efallai ddim. Rhedwch, rhedwch. Beth os bydd y mamin ein dal ni? Dyma i gyd oherwydd dy bêl di. Dewch ymlaen. Arhoswch funud. O na, o na. Dewch ymlaen, dewch ymlaen. Nawr, rhedwch. Nawr neidiwch. Ai, mae'n rhaid i ni aros, mae'r anghenfil y tu ôl i ni. Ai, ai, awn ni. Na, gwell i ni redeg. Pam nad yw'r blodyn yma'n saethu pan mae ei angen arno ni? O na! Allwn ni ddim mynd drwy'r laserau. Felly ewch drwy'r laserau'n gynt. Alex, dy bêl di yw hi. Does dim ots, mae achub hwnnw'n bwysicach. Let's go! Ai, fe lwyddon ni. Cymera'r bêl. Ai, ces i fy mhêl yn ôl. Nawr, awn ni allan o'r islawr. Dyw hwnna ddim yn lle i chwarae gemau. Aleb, rwyt ti'n swnio'n uchel eto. Aleb, bydd yn dawelach, os gweli di'n dda. O, fy mhêl. Aleb. Dim siawns. Does neb yn mynd i lawr yna eto. Gadewch i ni wneud yr her peli dŵr. Yeah! Hei! Dewiswch eich lliw lwcus. Yay! Melyn. Gwyrdd. Coch. Glas. Mae gan bob un ohonoch fywydau. Yn ystod y frwydr dŵr, bydd y rhif hwn yn newid yn dibynnu ar ba mor dda ydych chi. A yw popeth yn glir? Ydych chi'n barod? Ie, ydyn. Waw! Yeah! Ac un glas. Glas i Aled ydy hwn. Wedi wneud. Daddy, helpa fi. Stop! Dyma chi! Mae mor drwm. Enough! Beth sydd gen i i ginio heddiw? Aha! Hwn. Rhowch gynnig ar hwn, ond byddwch yn ofalus. Mae dartiau yn finiog. Plant, gadewch i ni gael brwydr balwns dŵr. Na, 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 dydw i ddim yn chwarae. Gallwch chi chwarae hyd yn oed y tu allan i'ch pyllau. Yeah! Woohoo! Whoa! Aha! Plant, mae'r frwydr ddŵr ar ben. Mae gen i her newydd. Mae'n rhaid i chi popio'r balwns. Sut gallwn ni wneud hyn? Gyrru'r ceir hyn. Dau W. Gadewch i'r her ddechrau. Beth? Beth? Mae'r her drosodd. Llongyfarchiadau, gwaith tîm da. Mae'n rhaid i ni lansio'r bêl ac anelu am y twll. Gadewch i ni fynd. Eich tro chi! Nawr mae'n fy nhro i. Fi nesaf! Nawr, Dad. Ah! Gadewch i ni fynd. The Mae'r challenge her is drosodd. over. Mae gen i her annisgwyl i chi, hogiau. Mae hwn i ti, Dasha. Mae'n i ti, Aled. Aha! Dw i'n gadael. Hoffi chwarae gyda hwn. Yeah! Nawr mae'n amser lansio'r roced gyda'n gilydd. 3, 2, 1, dechrau.